Dann haben wir mal gegen Fortnite Fashion Show, Goss City Girl! Ma kutsun kokku enda Discordiskega paremat Fortnite Fashionistat. Kui tahate järgmekord tulla eventile, siis link on all, tulge Discordi. Ja me vaatame, kellel on kõige parem Fortnite trip. Võite saab ka täna endale 50 eurot, nii et vaatame, kes võidab. Tere tulemast! Näljamängude fashion showle ja mida see näljamängude osas ennast kõigest tähendab, on see, et kõik teist siit ei pääse eluga. Ja lõpuks pääseb sellest mängust eluga ja 50 euroga peale kauba vaid üks teist kõigest. Ja ma arvan, et ilma pikema jututa, me oleme siin pikalt seda juba venitanud, inimesi oodanud, ärme enam venita. Ja alustame mänguga pihta. Kui te olete valmis, hüpake! Woo! Round 1, esimene voor! Ja ma sooviksin teha tegelikult esimesel voorul kohe alguses sellise väikese plot twisti teile siia mängu. Ehk siis, oota ma loen teid korra üle, 2, 4, 6, 18, mis on 18 jagatud 2-ga? 9,5 ja? 3! 9,5, 18 jagatud! Kaheks pooleks, näete, siin on... Kus see pool tuleb? Põhjus, miks ma jagasin teid siia eraldi tiimidesse, on see, et meie esimese vooru teemaks on et te olete sõpradega neljapäeva õhtul jalgpalli Euroopa meistrivõistluseid vaatamas ja tegu on Eesti versus Soome mänguga. Nüüd, kõik teie, kes siin vasakul pool olete, olete Eesti poolt. Te olete patrioodid. Teie olete Eesti poolt. Kõik, kes siin paremal on, vaatavad seda jalka EM-i ja nad on Soome poolt. Ma annan teile selle ekstravagantse outfiti kokkupanemiseks täpselt 5 minutit. Aeg algab nüüd! Oh my god, helna! Oh my god, oot, Eesti. Ootake, mul oli, ma mäletan, mul oli midagi Eestis kinni, mul oli, oh my god, see on ju flashback eelmisse oh my god, mis toimub? Video hakkas läägama jälle või, täiesti... Jälle ma ei saa enda lemmik YouTuberit vaadata, no mida ma teen nüüd, ma ei saa... Poiss! Mis seda on? Teliamees! Just nii, selle mina ei keegi muu kui Teliamees! Ütle mulle poja, kas sina on ära väsinud interneti läägamisest ja sellest, et sa ei saa Fortnite'is enam pildida? No jah, mul on mingi mega suur pingalat ja ma ei saa need seinu võtta miski pärast ja siis... Ei, sama poja, sama. Aga õnneks on Telial just kõige paremad hinnapakkumised sulle. Ja teile ka. Et saada kõige paremad hinnapakkumised, kindlasti subscribeige Teliasse. Ja samal ajal saate ka osaleda loosis, kus saate võita endale AirPods Maxid või MacBook Pro M3. Nii et kindlasti subscribeige Teliasse all oleva linkiga. No nii poja, vaatades oma videot või YouTuberit, mida iganes. Päris tööle ei taha minna. Okei, tšau Teliamees, aitäh sulle! Yes! Vaata edasi nüüd. Põhimõtteliselt, miks me pidime tegema selle esimese vooru kohe niimoodi, et jalga EM Eesti versus Soome põhjuseid on mitu? Nimelt, hetkel on käimas jalga EM ja mina olen väga suur jalgpalli Euroopa meistrivõistluste tarbija. Iga õhtu vaatan mänge, pelasid, muud kui elan kaasa. Aga probleemiks sellel on see, et ei Eestit ega Soomet seal ei ole. Minu kaks kodumaad. Mis tähendab seda, et me otsustame delusiooni, kas niimoodi saab üldse eesti keeles öelda või? Mis tähendab seda, et me otsustame teil luulu kasuks ja kui minule on antud kõik õigused ja mind on pandud bossiks, siis järsku jalka EM-il on ka Eesti ja Soome. Oota, ma pean lokinima. Eesti, mul on sini, must, valge. Kas see on nagu sinine või? Sini, must ja valge? I guess, kas saab valge pikka eksi panna või? Orra, mikä see? See näita mulle seda, jaa. Klatš, ma klatšin, oota kui hea see sinine on tou. Sinine, must ja kas see on valge ka või? See on ugly. Sinine ja must või? See ei lähe üldse kuidagi. Sinine! Primary ja valge või, vahetame ümber või? Ei, sinine, oota. Must ja valge peaks olema põhi. Valge peaks olema põhi, must peaks olema siin ja sinine peaks olema trim color ja crystal color. Sinine, must, valge. Okei, kinda passing, aga I don't know. Mul oleks meelest öelda ka, et mul on kolm elu. Ma pean sinile juurde kirjutama seda. Pikeksi ka, sinimust valge. Kas ma cooking? Okei, neid vist ei ole praegu vaja, neid glidereid asju, sinine ei vaata neid nagu. Kas see on Eesti või?
Sini, must, valge. I guess see kinda on. Mul ei ole midagi paremat ka ju. Paneme, riskime. Panen selle nighti, oota. I'm risking it, guys. Pole värv! Ja aeg on läbi! Rahvas siia! Või kahetsege seda igavesti. Kõigepealt teen siukse tiirukese peale, et noh... Come on, me võitsime ikka! Soome nii L! Ma teeksin kõigepealt oppis niimoodi, et ma valin kõigepealt, kumb tiim siit on minu lemmik. Kas tiim Eesti või tiim Soome. Ja võite tiim on safe, mis tähendab, et teie saate järgmisesse vooru. Kaotajad! Keegi saab mu püssiga. Eesti tiim, okei, siuke. Parmiin! Olgu, ma olen oma otsuse teinud. Kurjub, kui patriootlikule Eesti rahvalisega ei oleks, siis Eesti on kaotaja. Mida? Võitja! Suomi! Teie olete kõik turvalised. Püsige omal poolel palun, sest muidu ma ajan teid eestlastega segamini. See on kellegi Soome lippuga isegi! Teie eestlased. Teiega nüüd kellelgi teist on jamasti. Ja ma arvan, et isegi mitmel teist on jamasti. Esimesena meil on siin siuke inimene. Mina ei tea, kus sa selle seelikuga seda jalkad. Vaatad, mitte mingit Eesti lippu ei ole. Tšau! Progamer 1125, ma vabandan. Nii, sinul on sinist, hetkel lasen sul olla. Sina oled ilmselge jalkafänn, Eesti märkeid ei ole, hetkel lasen olla. Sina, mina ei tea, kellega sa kappa lähed. Mina ei tea, miks sa jalkad mõõkadega vaatad. Head aega! Kartul, oi, ta oli veel täitsa Eesti fänn, ta oli nii patrioot, et tal oli ka veel nimes. Okei, nüüd on natuke piinlik. Sina, kuigi sul on ka siin igast veidrusid, siis mulle väga meeldib see outfit, sina oled safe. Ilmselge, sini, must, valge, safe. Winner, chicken dinner. Sina, on ka ainult sinist ja valget ja nagu. Kuulge raskeks tegite selle asja siin, okei, sa oled ka safe. Kuidas? Nii, kuidas meie tiim? Prata, vaadake seda Soome tiimi! Ma asetsin kõik pool tiimi maha, aga ei lase. Meil on veel Eesti värvi! Selle on full Eesti lippu. Pärast selle ühtegi Soome värvi ei ole. Okei, kellegi peab veel maha laskma, tšau. Ja teie olete kõik pääsunud edasi järgmisesse vooru. Võite tähistada. Oh my god! Sydney! Noh? Mina kui tiim Eesti pool, ma tahaksin korra meie tiimi kaista. Mige siin Soome tiimis on Soome värvi? Kuule, ma seda ei vaadan. Teine voor! Round 2! Meie teise vooru, või noh, teie teise vooru teemaks on. Kujutage ette situatsioon. Päike paistab, õues on ilus ilm. Päine päev. Aga teil on probleem. Teil on täpselt 50 eurot puudu. Teil on täpselt 50 eurot rahakotis puudu, teil on vaja midagi osta, aga õues on päike. Teie ainuke võimalus see 50 eurot saada on minna pangaautomaati röömima. Aga ma tuletan meelde, et tegu on päisepäeva ilmaga, päike paistavad inimesed liiguvad, aga teil on vaja röövida pangaautomaatist 50 eurot. Milliste riietega te seda teete? Aega on 5 minutit! Ehk siis õues on kuum ja meil on vaja röövida pangaautomaat. Sini mõtleb nii spetsioon, ma ei seda veel kogu aeg. Aga, I gotta cook, bro! Emin, vaata, see oleks muidu hea, aga tal on pikad riided. Siit nii ütleb kohe, ei, see on liiga kuuma. Kuidas me siis, või noh, mina hindan seda pangaautomaadi röövimise outfiti? Ma arvan, et kõige rohkem saavad ikkagi kiidusõnu ja plusspunkte need inimesed, kellel on nägu kaetud. Sest et kui sa lähed päisepäeva ajal üldse midagi tegema, eriti röövima, siis inimesed tunnevad sind ära, kui su nägu ei ole kaetud. Nii et ma arvan, et see ongi tegelikult ainus reegel. Või noh, üks ainsetest reeglitest on see, et peab olema nägu kaetud. Päikseprillidest ei piisa. Meil on väga kõrge tehnoloogia ja IT-maailm on meil siin Eestis siiski. Oi, see on juba valmis. Võtta, mine ära. Suu. Aga teine asi on see, et see outfit ei tohi olla liiga ekstravagantne. Sest et isegi kui sul on nägu kaetud, siis sa jääd väga silma, kui sul on nagu palju toimub su riietuses. Eks siis selle eest võib ka piu-piu siin mängus saada, kui sul on liiga ekstravagantne ja uhke outfit seljas. Eks siis me otsime inimesi, kellel on nägu kaetud ja selline rahulik, tagasihoidlik riietus seljas. Sest et siis inimest ei saa aru, et sa oled minemas pangaautomaati röövima. Kege mul on siin poeröövi ja piraat. Aga see piraat, kas mul on see piraadi, see piraat on too hot. Aa, see skin! Jaa, aga oota. Aga ta ütles, et kuum on. Okei, see on mul praegust valikus, ma jätan selle peale. Vaatame veel, mis mul on siin pät. Kas mul on mingi päti skinne? Nagu on ka, mul väga ei ole päti skinne. Aga
pan, mä palaan mikin mask peas. Me ei lähde ilman maskitta löymään minkit pood eikä mitäkin. Mä literally ei tea mikä se Sydney nagu, kas Sydneylle meeldib või meeldib. Ma ei, see on võimatu ette arvata nagu. See on full gamble. See on full gamble nagu, I don't know. Okei, mul vist ei ole tõesti midagi paremat kui siis see skin panna. Aga teeme ta niimoodi, et Sydneylle meeldiks. Et kui ta on mingi roosa. Sydneylle see, et kas siit on teile talle meeldib roosa. Sydney oleks mingi, et kes see roosaga läheb panka röövima. Ei tea, kuidas Sydney mõtleb. See jääb praegu ja paneme, palju meil aega üldse on, Sydney ütleb, palju meil aega veel on. Paneme selle kulla mündi või kas mida me võiksime seljakoti kott, meil on vaja kotti. Mul on mingi bag on, mul on mingi röövimispäeg. Ja, rahakott. Crowbar. Ja. Kui Sydney just ei ütle, et see roosa on help, ma ei tea. Oh my god. Okei. Mu käsi on valge too, oota, selle hea. Olgu semud! Teise raundi pääsenud inimesed, võtame ikka ilusti kõik ritta. Ma käin niimoodi kõigepealt natuke läbi, viskan veits pilgu peale. Niimoodi vaikselt teile. Mul on jällegist kriteeriume, mille järgi ma seda hindan, kuidas te seda panga automaati röövite. Ma vaatan, et kui ma siin nagu paremal pool vaatan, siis kõik teie 1, 2, 3, 4, sinuni olete safe. Teil on väga ägedad fitid, nägu on kaetud, tumedad riided on seljas, ei jää väga silma, väga ilusti lähete seda panga automaati röövima, tee minge kaugemale ja pidutsege koos. Teiega aga, siin on väga värvilist maailma näha. Oota, tema ka või? Käin natuke. Läbi ja hindan isikuliselt. Yes! Nägu on kaetud, ilus mask, väga roosa oled, mis on noh, siuke, et noh, arkab silma. Aga mulle meeldib see, oota, kuidas puumeks sai? Nägu kaetud. Sinul siin ääres on silmad... Silmad piiluvad läbi, sorry, kui su nägu on näha, siis asi on selles, et siin tuntakse ära, keegi teab, kuidas politseile su nägu kirjeldada, nad teevad sust selle joonistuse ja te olete juba vanglas. Samuti sinul on ka lihtsalt prillid peas, prillidega saab ka väga lihtsasti inimese ära tunda. Oh god! Ma arvan, et tunneksite 5 minutit ka tänava peal ära, isegi kui neil elaks prille, nii et prillid ei piisa. Aga teil ülejäänul on siin ikkagi näod ilusti kaetud, mis mulle sobib, aga mulle siuke tule, et ma tahaks kedagi ikkagi nagu veel maha lasta. Sinu probleem on näiteks see, et sul on liiga palju seljas. Eks siis, kui sa selle panga automaati juures oled, siis inimesed oskaksid su liiatust väga hästi kirjeldada su kehakuju. Kui te kättemaksukontorit olete vaadanud, siis kehaehitus on esimene asi, mida kommenteeritakse, kui nägu ei nähta. Ja sinu kehaehitus on nüüd täiesti näha. Su kõik äbid on näha, su musklid on näha, veinid on näha, sorry. Oh god. Steven boys, rest in peace, my G. No, siin on ikkagi nagu osad teist. Tead, sina roosa võid ka minna ära siit. Ma alguses mõtlesin su maha laskmisele, aga tead, roosa mulle meeldib. Ma ei lase ühtegi roosad siin maha ja siis ma siis siin tull peast ka. Yes. Aga teist kedagi ma sooviks ikkagi veel elimineerida. Ja see, keda ma elimineerin, on kas siin sina paremal äärel või sina vasakul äärel, ehk siis teie keskmised võite ära minna. Nüüd on keeruline. Vaadake, teil on mõlemal näha kehaehitust. Miks on jäätis seljas on nagu? Oh my god, kuule, sul on mootorsaeg, keegi hakkab siin nüüd ähvardama üldse, sa tõmbad selle mootorsaega. 50 euki on näpus ähvardat sellega, sina, tšau, tšutsu, frei! Let's go! Ja jätkate kolmandasse vooru! Juhuu! Kolmas voor! Ton! Kolmanda vooru puhul me teeme sellist asja, et riietuseks on aega hoopis 4 minutit. Oi, minut vähem. Just, see märk oli siin väga hea lisa praegu. Sa plusspunktid praegu. Meil on aega 4 minutit, et panna selga kolmanda vooru riided. Ja kolmanda vooru teemaks on... Trummipõrin. Kolmanda vooru teemaks on... Te olete... Minemas perega randa. On ilus nädalavahetus, te lähete perega randa, aga on september. See ei ole suvi, on september. Te lähete septembris perega randa. Kuis te panete riidesse ennast? Kuis panete riidesse? Aega on 4 minutit, aeg algab nüüd! Pardon, what the hell is that? Mis kõrd nii prompt? Perega randa, kuretid, mis asja? Okei, perega randa, aga sügiseks, mingi vihmane ilm peab. Mikä see rand seal üldse nagu...
Saad lihtsalt olla mingi sügis. Kindlasti kui sa lähed randa peraga, mis siis, et on september, siis mingisugune element, mis nagu näitab seda, et sa tegelikult oled randa minemas, peab juures olema. Et noh, et sa ei saa päris mingi, ma ei tea, jopega tulla või mida iganes. Mis on teine asi, septembris tegelikult ei ole nii külm, et sul peaks olema mingisugune paks talvejope seljas. Ehk siis kui siin on inimestel talveriidad seljas, siis nad ei saanud ülesandest aru, sest ülesanne on see, et sa lähed septembris randa, mitte talvel. Kui kellelgi lund sajab, kohe välja. Aga jah, Halo, kuuled või? Kris tahab, et te koodi Krispoes kasutada Fortnite Shopis. Muidu elate Peeru haisu sees järgmised 7 aastat. Jah, kood Krispoes Creator koodina. Tai, ma siis panen video käima. Perega randa sügisel. Ma arvan, et Sydney jätab meelde ranna selle üldse nagu välja sealt, aga mul on vaja mingi sügis nagu. Mis kivib sügis? Mingi spooky vibe. Spooky scary skeletons and shivers down my spine. Aga ma ei tea, sügis. See on actually nii raske ju. Oh my god, ma tean juba. See on actually nii raske. What the hell? Sügis. Kõige ma pole ühtegi sügises kinni. What the hell, man? Sügisel randa perega. I'm actually losing my mind nagu ma ei saa. Mis asja sügisel randa perega, prov? See ei make sense. See nagu panes kinni, mis on sügise suvi koos või? Mul actually no clue. Sügisel randa perega. Mis asja sügisel randa perega? It makes no sense. City of sorry, this makes no sense. Ma ei tea, see vä? See anime girl vä? Aga mis asi? Cell shading peal vä? See anime girl vä? Ma lihtsalt panen selles kinni nagu ja ma panen selles kinni ja I don't know what else guys. Randa. Võiks olema küll mingi pool party värk nagu, mingi pool party värk. Selle panen selga. Ma arvan sini nagu värvid väga ei huvita praegu, sa tahab lihtsalt midagi, mis make sense. Lehvikud või? Jäätised või? Jäätised? Küsimärk, jäätised? Aeg läbi, kõik ruttu siia! Suu, jooksuga! Kõigepealt viskan kiire pilgu peale, et mis teil siin nagu üldse toimub, et kuidas te lähete perega randa septembris, noh perega, mis te panete selga. Oo, kui väga fit. Sorry, ma vist ei tohiks kõva äelaga seda, et siin teistele midagi aru anda. Olgu, see on teia või? Isegi noogutus mulle praegu sellele vastu. Okei, see on teie lihtsalt mu väga lemmik. Nii, enne kui ma teid hindama hakkan, siis teate, tegelikult ma ikkagi pean elimineerima kõigepealt inimese enne, kui ma annan lisa ülesanda. Nimelt, septembris ei ole külm. Kui sa lähed siukse kasuka ja mingi jääpurikatega, siis no sa sulad ära. See on nagu sorry, et sau. Sul on ka mingid jääkamakad käes. Septembris ei ole nii külm. Sorry, hüvasti. Nii, teie nüüd. Te olete, noh, me teame juba, kus situatsioonis, mis stsenaariumist olete. Stsenaarium on see, et te olete perega septembris rannas. Mida te seal teete? Ujuma ju ei lähe, on ju. Noh, ma ei tea, võibolla lähete, aga noh, arvatavasti ei lähe. Küll aga on teil perega maalimistarbed kaasas. Ja te maalite seal rannas, terve perega. Ja nüüd ma tahaksin, et ma tulen ükshaaval teie juurde ja te näitaksite mõne toreda spreiga, mida teie oma perega rannas olles maalite. Alustame siit. Näita, mis sa maalid? Valige välja mõni tore spray, millega te maalite. Või noh, see on siis see, mida te maalite. Aga see maha, ma ei näe siin midagi, kuule, sa ei maali midagi. Aa, nüüd näen. Ooo. Siuke, järgmine. Aa, see vist jääb, kui te kohe maha... Noh, pange kõik maha siia oma ette, aga oma ette ainult. Mida ma ei saa aru, kelle ma miski on. Siin on istutakse. Ooo, banaan. Vau, kui kurja pildi, aga laheda. Mõte foksi. Ma ei saa aru, mis asi see on, aga see on ilusate värvidega. Ooo. Kiisu! Minud pildid kõik. Kuulge, teate, ma kartsin, et siin nagu tekib selline situatsioon, et noh, et ei mõista seda, et te olete ikkagi perega, et päris nagu igast asja ei saa joonistada. Aga te joonistate väga viisakaid asja, arvestades isegi seda, et te olete perega. Lihtsalt mainin, et kui sa oled Zendaya või Billie Eilish, siis sa oled automaatselt plusspunkte saanud, sest et ma olen Zendaya ja Billie Eilish fan. Ma olen lolli. Teie olete selle raundi... Noh, sul on Zendayal on veel jätsid ka seljas ja päikesed nagu ka seljas nagu. Mida rohkem tahta septembris? Jätsi päikest ise kaasa ja ilusates värvides joonistusi. Zendaya on selle raundi võitnud. Aga ühtles olete ka korra tsekkan üle. Ja kõik teie, kes siin olete pääsunud edasi järgmisesse vooru. Neljas voor! Neljanda vooru ülesandeks on teil meie järjel olevad 7 inimest. Selga panna riided sellise situatsiooni jaoks.
On reedeõhtu. Te olete plaaninud sõpradega välja minna. Ükskõik, mida see teie jaoks tähendab. Noh, ikkagi nagu siuke väike näpud püsti, välja minemine. Ja viimasel hetkel kõik teie sõbrad tühistavad plaanid. Ja nüüd te olete üksinda kodus. Aga te saite sellest teada, noh, ütleme siuke mingi 50 minutit tagasi, et te peate üksi jääma. Kuidas te olete üksi kodus, arvestades, et te olete just tegelikult pidanud välja minema ja te olete saanud kätte halvad uudised? Aega riietamiseks on 4 minutit, sest ma ei viitsi viite oodata. Minge nüüd! Pardon, need promptid on nii pika, ma ootan, et nagu kus kohas? Tuleb see, mida ma tegema pean. Ma saan praegu seegi väga aru. Ühesõnaga, miuke ma olen väis. Ma olen ju just öeldi, et plans on cancel, eks ma pean olema väga fancy, on ju. Väga fancy. Mida fancy skins rohkem Sydneyle meeldib. Ma ei saa Billie Eilishi panna, sest see juba kasutati ära. Sydney tahab väga fancy skinni nagu. Selle fiti hindamiseks on mul nüüd selline asi, et mida ma nagu ootan, et inimesed võiksid teha, mille eest sa kindlasti surma ei saa, on see, et kui sul on mingisugune asi käes, sul on mingisugune popcorn näiteks käes, või äkki sa teed mulle selle popcorni emoti, et mis emotsiooniga sa seal, kuidas sa seal kodus nagu hängid, et sa oled nagu saanud teada, küll sa oled valmis olema minna välja peole, kus iganes on ja istuma mida iganes, aga nüüd sa oled kodus olema ja see on ikkagi natuke kurb, et sa oled juba ennast täiesti valmis pannud, sa oled nii valmis välja minema ja viimasel hetkel öeldakse, et kuule sorgi, me ei lähe. Et noh, mingisugune nagu mugav toit võiks käes olla või ma ei tea, nutetud silmad või natuke sassis juuksed või noh, miskit nagu sellist mingisugune siuke detail võiks juures olla, et selle eest saab kindlasti väga palju punkte ja ma annan, see on 50 pisenäppu sellel inimesel nagu, või noh, tegelikult saab 50 sellel, kes saab topanga automaatist kuskilt pärastas. Oh, Roosa, kuule, see on easy money ju. Oh my god, ma olen actually cooked. Mina arvan seda, et ma peaks olema nagu fancy riietes, sellepärast, oota, ma panen seda juurde. Oi, mikki ma tegin just. Mina arvan, et peaks olema fancy riietes, sellepärast, et me just ühel saime uudise, nii et meil pole aega enam nagu ringi riided vahetada, meile alles öeldi, et meil saab see cancelled. Nii et ma pean ikka panema fancy riided, on ju. Fancy riided. Ma pean fancy riided panema. Ma arvan, see on nice. Come on, Sydney ikka meeldib see ju. Please, brother man. Oota, aga mis mul võiks käes olla? Mige pikeks mul käes on, kui ma lähen... Ma olen meeldib, et Sydney need promptid on nii unique. Need ei ole see üks, mida tava Forti nagu videotes pakutakse. Need on väga different. Nii et see paneb nii palju mõtlema mind. Aga pikekski on raske selle pärast, et pikeäksi ma otseselt ei tea mingid, mis oleks hea. Aga need kiisuküüned või? Siit on täpselt selle kiisuküünde peal, et kõige sa lähed ründama või ma ei tea. Ma panen tordi, see sobib kokku lihtsalt, ma ei tea. Aeg on läbi. Te olete ilusti siin ritta võtnud. Nii! Viskan kiire... Viskan kiire pilgu peale. Olgu, siin mõned juba, teate, enne kui ma panen lisaülesande, siis sina, Roosa, oled safe, võid minna ära siit, sa oled täiesti turvaline. Sina oled ka turvaline ja sinul on ka turvaline, sina võid ka minna ära siit. Väga lähed fitid, mille pärast ma kohe automaatselt lasin nemad turvalisse sooni, oli sellepärast, et kui sa oled ikkagi, sind on just hüljatud, sa oled just teada saanud, sa oled terve päeva oodanud, et sõpradega välja minna, sa oled just teada saanud, et kõik su plaanid lükati, talluti laiaks, litsuti laiaks. Ja nüüd on kurb. Ja mis sa teed, kui sa oled kurb? Sa sööd. Ja neil olid koogid käes. Ja sa sööd kooki, sest sa oled kurb. Ja sellepärast, et neil olid koogid, te olete turvaliselt, sest te mõistsite minu antud ülesannet väga õigesti. Plus see, sina muideks oled selle raundi täielik võitja, sest see emote, mis sa näitasid, oli väga äge nagu. Aga teie, ma tahaksin, et te näitaksite mulle mingisuguse enda emodiga, mis teil siin Fortnite'is leidub. Mis emotsioon teil on? Teid on just hüljatud. Te sõbrad ütlesid teile, tead, mõtle välja, mis teed. Näidake, mis emodiga te reageerite sellisele asjale. Abi! Kui sinu ma lasen maha, keegi ei tõda banaane välja, kui sõbrad hülgavad banaane mingi tervis. Sõbrad, aga see on ka söök. See on banaan! Kes sa sööb banaani siis sellise kurva uudise peale? Mina? Teie nii head emoodid! See womp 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 on mu lemmikasi muideks, mida üldse praegu öelda. Väga äge sinul, väga hea touching grass, beating floor
ja see üldse nutab. Aga teie olete ka seit. Nii, kõik tagasi ritta. Viies voor. Viienda tooru teema on jällegist väga ajakohane. Nagu väga mitmed minu teemad on olnud väga loomingulised ja ajakohased, noh, siis on ka see teema väga ajakohane. Nimelt, just nagu te teate, toimusid Euroopa Parlamendi valimised ja valiti siis uus Euroopa Parlamendi. See kati välja. Teie ülesandeks on panna end riidesse niimoodi, et POV, te saite just Euroopa Parlamenti. Teie oletegi Euroopa Parlamendi uus liige. Millised riided on teil seljas, te olete Euroopa Parlamentis? Aega on teil selleks... Anname viis, see on võibolla natuke poliitiline teema, natuke keerulisem. Viis minutit on aega, minge, hop, sa saad jõuda. Midagi sinist, koheselt midagi sinist, welcome in Europa, Europapa, nagu me peame midagi juusklainilikku tegema siin. Sinist, me peame mingi viisakas, me saime just officesse, aga peab olema ka midagi sinist. Kas mul on kaks ühes, pigem ei ole nagu. Midagi fancy. Pigem on see, et okei, okay, sinine on hea, aga mul lihtsalt ei ole ülikonda. Sinist ülikonda vist mingis kinni ei ole. Lorenzo vä? Oota. Oi, kuule Lorenzo raudselt meedib sinile ju. Selle Euroopa Parlamendi teema puhul, ega ma tead täpselt tegelikult ei teagi, kuidas ma seda sinna kuhindan. Lihtsalt vaatame, kes näeb välja professionaalne ja nagu keegi, keda ma usaldaksin. Vaatame selle järgi, et isegi kui sul on nagu lahedad riided seljas ja väga suksud Euroopa Parlamendiks sobilikud riided, siis kas ma usaldaksin sind? Kui ma ei usalda sind, sa ikkagi teed, noh, sa teed minu eest otsuseid seal suure tähtsa koha peal, et minu kui liht inimese eest teed sina otsuseid. Lorenzo raudselt meeldib sinile ju. Yeah. Kuule, Lorenzo on ikka haipi ju. Lorenzo. Lõpuks Lorenzo võibolla klatsib mu jaoks midagi ära. Mul on Lorenzoga beef olnud pikemat aega, ära küsige miks. Sinine. Euroopa Parlamendis on sinine, aga sinine huvitavad detailid kavada. Ma ei saa, seda ei saa panna, see on mingi Jaapan, you know, see make sense sinile. Aga ma tahaks midagi sinist või something that would make sense nagu. European Parliament. Ja see vajame nagu viisakas somehow or something like that. Kroon või, kas kroon? Aga see on Billie Eilish. Juu, siin on ämblikud. Okei, aga äkki siit niile meeldib. Kroon on samas hea ju, see kroon nagu näitab, et yeah, I'm the boss. Ma just saan Euroopa Parlamenti nagu kind of vibes, ei vä? Mul on vaja kätte midagi, ma ei taha midagi nagu relva panna. Ma paneksin mingisuguse keppi kätte endale. Mingisuguse keppi, sest mul ei ole nagu midagi paremat, mis nagu... Mul ei ole midagi fancy. See pikkeks vä? See on kuldne taus, ei lähe kokku muga. Aga samas selle kristalliga võibolla läheb isegi low-key oota. Ma vaatan, kas ma midagi veel on. Parlamenti. Ja mul actually pole midagi paremat nagu. Mul on kas to kepp või siis pikkeks. Ongi nii vä? Kepp või pikkeks? Kas see ongi reaalselt mu elu vä? Kas see sobib vä? Iga low-key sobib! Ja aeg on läbi. Nii, võtke järjekorda ilusti. Mida näevad Sydney silmad? Meil on kaks samasugust skinni. Teie minge seiske kõrvuti ühele poole. Sellist asja me ei saa lubada. Jooks ma ei pea veel kuskile. Ma ei tee teiega veel midagi. Rahunega. Seiske lihtsalt. Ärge veel kartke. Ma kõigepealt käin läbi. Ma lihtsalt märkasin, et siin on kaks, ei tea, Dr. Strange'i va. Nii. Dr. Strange! Sau, sükse fitiga ei lähe. See küll kuskile Euroopa Parlamentis. Nüüd aga teie, teil on väga head riided seljas. Mulle väga meeldivad viisakad riided. Ma arvan, et ma hakkasin sulle andma selle raundi võitu, aga see on mingid veidrad roosad kindlad seljas. Mis värk sellega on? Keerake kõik, teie kaks ka tuge siia. Keerake kõik palun selg minu poole. Ma tahaksin näha, mis teie selja peal on. Sest et mina arvan, et see on väga oluline detail, mis on inimesel selja peal, kui ta töötab Euroopa Parlamentis. Kroon! Nii. Oo, siin on väga ilus kohver, võta või jäta kohver, väga ilus viisakas, riietus on seljas, sinul on kõik hästi, võid minna kuskile mujale, kus on turvatsoon. Siin on võti, ilmselgelt, kui sa oled Euroopa Parlamentis, siis sul on kõik õigused, sa oled saanud kõikide linnade võtmed, sa oled tähtsal positsioonil. Kas sa oled safe? Need roosad kindlad mind ikka tohutult häirivad nagu. Jaa, sama siit nii. Ma praegu siin turvatsooni ei lase. Nii, mis sa siis sul üldse seljas? Mis kilp sul on? Kelle eest sa ennast peidad? Keda sa kardad? Ja mis kirves sul käes on? Mida sa sinna Euroopa Parlamenti tegema lähed? Muidu nagu väga äge, selles mõttes, et ma usaldaksin nagu täiega, kui sa oleksid Euroopa Parlamentis. Talutad too pea peal! Vot!
niimoodi ma hoopis teemegi. Keerake, ma... siin on... Aa, kas sul on võti või see on nagu münd seljas? Raskeks läks, ma olin juba valmis, ma juba teadsin korra täpselt, mis siin nagu saama hakkab ja kelle ma elimineerin, aga seljakotid on nagu ägedad tegelikult. Sul on kroon seljas. Okei, teie kaks, keerake siia poole. Teie samas kinnige inimesed. Üks minu siis nendest kriteeriumitest, mille ma enda peas endale seadsin seda outfiti hinnates oli see, et kas ma usaldaksin seda inimest. Et see inimene Euroopa parlamentis teeb ikkagi suuri otsuseid ja otsustab ka minu eest ja minu elu, et kas ma usaldaksin seda inimest, kes seal on. Teil on nüüd sellised natuke nagu kurjad riided seljas, sellised villain riided on ja. Et see on nagu üks juba, et no ma ei tea, kas ei ma ole ju. Küll aga on ühel seljas münt, mis tähendab seda, et ta tahab mulle palju raha anda. See on väga lahe. Sinul on käes mingi kirves. Ma ei tea, mida sa selle kirvega seal teed. Ma ei tea, kas sa tahad Euroopa parlamendi pangautomaate ka röövida. Võibolla mitte. Küll aga on sul seljas kroon. Ja teate mis? Kus on kroonid? Inglismaal näiteks, kus on kuningad ja kuningannad ja printsid ja printsessid ja mujal ka, kus on printsid ja printsessid. Aga Euroopa parlamendis ei ole, sa ei ole kuningas ega kuninganna. Ja teist kahest sina lähed. Sao! Krispoiss, jah, lol. Tõmake tee kokku. Ma olen sukk, ma tahaks nagu... Ütema sinna tulatsooni lasin, ühe ja... GG! Okei, GG. I'll take it, I'll take it. Ma tegelikult pead olema kolm elu, aga siin ei lasi mind nii ruttu maha, et... It is what it is, it is what it is, lihtsalt. Ma otsustasin, isegi kui sul on need roosad kindad, ma lasen su edasi, sul on maailma võti praegu selja peal, sinuga on okei, võid lahkuda. Sinu ma juba päästsin, on ju, sina, ma ei saa sind ka nüüd maha lasta. Kris poiss juba eemaldasin. Sul, sina oled ka safe. Sina, ma usaldaksin, ma tõesti usaldaksin su otsuseid. Sa tundud siuke nagu kuri. Brother man, kuidas tatoveeringuga mees sai? Ma samas tunnen, et sa nagu, noh, sa ikkagi tead, et kliimamuutus on päris ja värki. Küll aga ei usalda ma seda, et sul on mingi kirka siin käes. Nii et, sorry! Nii, teie, tulge siia. Teie olete jõudnud finaali! On aeg tantsida! Meie viimaseks... raudiks, meie finaaliks. Meie finaalis toimub nüüd niimoodi, et finaalis on kolm erinevat kategooriat. Ja võitjaks on see inimene, kes võidab esimesena kaks raundi nendest kolmest. Ja kui ei võida ja läheb viisakalt ja kõik jäävad viiki, siis ma lihtsalt märgin endale märkmetesse üles, et kes on lahe ja ma ei tea, kas see töötab nii tegelikult. Igal juhul vaatame jooksvalt. Finaalvooru! Esimeseks ülesandeks on, te olete teinud nüüd pikalt TikTokis laive. Mitte striiminud laive, koduseid laive. Ja nüüd on tulemas live. Te olete aasta aega teinud kokku laivi. Ja teil on esimese aastapäeva live TikTokis. See on suur püha, aga see on TikToki live, et kes ei osa nagu ka ikkagi meelda. Milline on teie riietus, kui te olete teinud aasta aega TikTokis live'i? Aega selleks on 3 minutit, kõigest 3. Aeg läheb käima nüüd! Siin see on nii toksik seda teha pärast seda teemat, kui ma surin ära nagu. I'm crying, bro. Sorry. Tõeksid Kris poissi striimid või selle chilli fitil pannud sõlga. Olgu, nii. Ma tahaksin, et väga vinged outfitid kõigil, väga tublid, väga ägedad. Aga enne kui ma oma viitja siin siiski avalikustan, siis ma tahaksin, et te näitaksite, mis emotsiooniga te seal TikToki laivis olete, kui te olete saanud just 1000 coinise kifi ühelt oma ustavalt jälgelt. Kuidas ta nii ruttu leidis selle? Oh my god, see Peter Griffin kuugib. Mul on võitja olemas. Sinu probleem on see, et kust sa võtad selle järgsku siin need asjad, et siin 1000 coini peale nüüd niimoodi, noh, mis sõna ma otsin, niimoodi nii ekstaasis olla. Selle esimese finaalivooru võitjaks oled sina, Peter Griffin! Nüüd! Finaali teiseks riietusülesandeks on, te olete usin malemängija. Te võistlete ka vahelduvalt malemängudes. Te olete suhteliselt hea malemängides ja selles mõttes, kui sa võistled, siis sa ikkagi nagu oled hea, ma eeldaks. Ja teil on tulemas üks väga tähtis ja suurejooneline malevõistlus. Mida see nüüd tähendab suurejooneline malevõistlus? Tähendab seda, et seal on lausa 100 inimest kohal. Seal on teie pereliikmed, kes on väga suured fännid, et te mängite nii hästi malet. Mis on teil seljas sellel malevõistlusel? Aega selleks on 3 minutit.
Ma kogu aeg zone outin, ma nagu, et mis see oli täpselt? Mikä see asi oli täpselt? Okei, okay, nii, nagu ma näen, siis kahel inimesel on teil siin seasugune asjakene käes, üks väike käekene. Vaatake, ma arvan, et siin ongi, ma isegi ei pea teile mingit lisaülesannet andma. Mida ma siin nagu tahaksin nüüd mainida, on see asi. Esiteks ma arvan, et teil on tegelikult kõigil suhteliselt kehvalt outfitid selle teema jaoks, sest et kui ma googeldasin, et mis siis inimestel on malevõistlustel seljas, siis nad on enamasti nagu suhteliselt lihtsates riietes. Ja kui meil on kõige tegelikult malevõistlusega, kus tegelikult väga-väga palju rahvast nagu ei ole, ja malevõistlustel tavaliselt on mitu paar, kes võistavad. Need ei ole nüüd mingi championshipid, siis oleks saal täis, on ju Univet Arena oleks täiesti välja müüdud. Aga teil on natuke liiga ekstravagantsed. Küll aga oled, on selle raundi võitja selge. Puhtalt sellepärast, et kahel inimesel siin on käes selline abivahend, mida ma arvan, et kui oleks päris malevõistlus, siis seda võetaks kui petmisena, sest et teil on lisa käsi, et seda malet mängida ja tegelikult malevõistlusel on lubatud maksimaalselt kaks kätt ja teil on kahjuks kolm. Nii et selle raundi võitja oled sina keskmine. Woo! Meie finaalvooru kolmandaks ülesandeks, kuidas end riietada, on, kui te olete vaadanud Chris Boysi hiljutist videot, siis tema käis Comic-Conil. Ja nüüd ühtlasi ka teil on võimalus minna Comic-Conile. Te lähete ka Leetu Comic-Conile. Chris Boys võibolla on ka seal. Te lähete sellele samale, kus ta käis. Me läheme tagasi minevikku. Back to the past. Te lähete Comic-Conile ja ilmselgelt Comic-Conile minnes on väga suureks teemaks cosplayide. Ja ma tahaksin näha teie kõige paremat, ägedamat, vingemat cosplay outfiti, mis teie backpackist, teie lockerist leidub. Aega oma parimaks cosplay fiti selga panemiseks on jällegist 3 minutit. Aeg läheb käima nüüd! Sidney, ma paneks sulle ka challenge nii kaua, kui nad ootavad. No. Pane enda parim cosplay skin ka. Ma jätaksin täna vahele selle üles. Nii, olete valmis, jah? Siin mõned juba liigutusi teevad. Ma sooviksin ka, et te näitaksite mulle mõnda emoti, mis teie cosplayga väga hästi kokku läheb. Mis liigutust te seal Comic-Conil teete? Kas Optimus Prime ei muutu mitte autoks või? Cool. Kas jukest ei ole või? Noh, Billie Eilish. Mis teed seal? Noh, emine. Mis te teete seal? Natukene mõtteaega neile vist. Library suur. Aa, see on tõsi, jah. Sellele ei mõelnud mina kui inimene väikse library'ga. Olgu. Ma olen valinud... Wow! Wow! Mis asja Optimus Prime? Olgu, peite vaikseks jääda. Ma olen valinud selle vooru enda lemmiku. Nimelt, võibolla siis nagu varem mainitud sai. Siis kui tegu on kas Billie Eilish või Zendayaga, siis ilmselgelt on tegu automaatselt minu lemmikuga. Küll aga ma võtan need sõnad selles voorus natuke tagasi, sellepärast, et kõige parem cosplay outfit siiski selles voorus on ilmselgelt Transformeril ja siin ei ole mitte mingit küsimust ka. See on ilmselgelt Transformer, kes on selle vooru võitnud nagu 120%. Kas kõigil on 1-1-1 nüüd või? Hüppake kui on. Oh, ei ole, kaks või? Ja Villu! Sa olid teise koha! Jooksen... Jaa! Ma teen kas sulle mingid... ma näitan oma krooni sulle, et tähistada sinu suurepärast tulemust. Oota, ma tahan kallistada teda. Kas ma ei saa või? Kas sul on kallistamise? Oota, peab ema ootima. Kule! Cancelis ära! Ma lasen sul niimoodi. Wuuu! Palju õnne! Nii, nüüd lasen maha, jah? Jaa, vist me näeme tuli. Tšau! Mommikas! Kardi! No way! Sa tead teda? Jaa, ta on mu mode ja ta kaotas eelmine kord Oliveriga esimesena. Ta kaotas esimesena viimane kord. Su backlingi lähe kokku, anna andeks mulle. Mõmmikas, oma kas see oli Kardi esimesena või? Kardi, mis selle 50 euroga teed siis? Anna rahvale teada. Ma arvan, et mingi osa eest ma ostan viipakke sellepärast. Aa, sa tahtsid viipakke, jah. Mingi osa eest, mitte kõik. Aga teine lihtsalt, ma ei tea, elamiskulud, mis iganes, mis ette tuleb, vaatab. Okei, aga me lõpetame siin siis. Aitäh Sidneyle ka, kindlasti minge pange. Sidneyle followed, subscribe'id, et Sidney tuli ja hostis. Väga äge oli ja väga hea hostur, et Sidney. Väga põnevad topikud olid. Mul oli väga meeldiv, mis erinevad sinu omadest. Et nagu nii huvitavad.
loominguliselt . aitäh teile . aga siis on sellega on kõik ja kindlasti pange like, subscribe, kui tahate veel pidevalt näha ja näeme teid järgmine kord. Tšau! Ja enne kui video lõpeb, siis kindlasti minge subscribe'ige Teliasse all oleva linkiga, et võtta osa nende ägedast kampaaniast. Tšau!